A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma alimna ma jahilna wa zakkirna ma nasina wa nawwir qulubana binurika ya Allah wa nawwir qulubana binuril Qur'an wa nawwir qulubana binuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir wa la tu'assir fi kulli murina wa ajmin bi khair wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min zulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tuwaddihu lana ma uskila hatta tufhama innaka ta'lam wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir fi kulli murina wa ajmin bil khair wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang saya hormati sidang pendengar yang dihormati lagi dikasihi sekalian. Pertama-tama marilah kita merakamkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala limpah dan kurnia Allah kepada kita. Mudah-mudahan Allah menambahkan lagi rezekinya yang lebih luas lagi diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sidang para pendengar yang dihormati lagi dikasihi sekalian. Bersyukur kita juga kepada Allah kerana pada kali ini kita dapat bertemu sekali lagi dalam sesi kuliah sambungan daripada bacaan kitab Aqidah Ahlussunnah wal Jamaah muka surat 360. Sambungan daripada bacaan kitab Aqidah Ahlussunnah wal Jamaah muka surat 360, yaitu perkara yang ke-9 daripada perkara-perkara yang menyebabkan seseorang itu menjadi kafir. Tuan-tuan, puan-puan, sidang pendengar yang dihormati sekalian, di antara perkara-perkara yang menyebabkan seseorang itu menjadi kafir, yaitu yang ke-9, melahirkan kebencian dan kemarahan ketika menyebut
dan mengingati Allah dan Rasul-Nya. Tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi sekalian, di antara perkara yang menyebabkan seseorang itu menjadi kafir ialah melahirkan, menzahirkan tanda kebencian dan kemarahan. Ketika mana? Ketika disebut atau mengingati Allah Subhanahu wa taala dan Rasul-Nya. Bila orang sebut saja nama Allah, bila orang mengingati Allah, dia rasa benci, dia rasa marah, dia tak suka. Dan juga bila disebut Rasulnya, iaitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila sebut je nama Nabi Muhammad, lahirlah rasa bencinya, lahirlah kemarahannya. Itu menunjukkan bahawa seseorang itu tidak menyukai Allah, tidak menyukai Rasul. Orang yang sedemikian dengan sengaja tahu hukumnya haram, berdosa, maka ia telah menjadi kafir. Na'udzubillahi min zalik. Hendaklah kita berwaspada dan berhati-hati bila kita nak melakukan sesuatu, kerana takut apa yang kita lakukan itu di antara salah satu perkara yang boleh menyebabkan seseorang itu menjadi kafir. Tuan-tuan, puan-puan sidang pendengar yang dihormati sekalian, ataupun ketika dibacakan ayat-ayat Quran, bila orang baca ayat Quran dia benci, dia marah, dia tak suka dengan ayat Quran. Ataupun membincangkan sesuatu hukum, yakni hukum agama. Bila orang cerita bincang pasal hukum agama, dia rasa benci, dia rasa tak suka, dia rasa marah. Hei, geram betul sikit-sikit hukum agama. Ini orang macam ni akan menjadi kafir. Na'udzubillah min zalik. Ataupun ketika berdakwah, bersabit dengan agama Islam, bila ada orang berdakwah, cerita pasal Islam, cerita pasal agama Islam, dia tak suka, marah dia. Ini pun di antara penyebab seseorang itu boleh menjadi kafir. Kerana mereka ini menunjukkan kemarahan dan kebencian terhadap agama Islam. Kadang-kadang orang datang nak cerita pasal Islam, dihalau. Ini di antara penyebab seorang tu boleh jadi kafir. Seterusnya, sebagaimana yang dinyatakan oleh Allah Azza wa Jal dalam firman-Nya, seperti mana disebut dalam Al-Quran, yang berbunyi, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa idza tutla 'alaihim ayatuna bayyinat ta'rifu fi wujuhil ladzina kafarul munkar yakaduna yastuna billadzina yatluna 'alaihim ayatina qul afa unabbi'ukum bisyarrin min dzalikum
النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. Dalam surah Al-Hajj ayat 72, yang bermaksud, dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat kami yang jelas nyata, engkau akan dapat melihat pada muka orang-orang yang kafir itu tanda marah dan benci. Hampir-hampir mereka hendak menerkam dan menyerang orang-orang yang membacakan ayat-ayat kami kepada mereka. Katakanlah, wahai Muhammad, jika demikian, mahukah aku khabarkan kepada kamu akan yang lebih buruk lagi daripada apa yang telah menyebabkan kemarahan kamu itu? Ialah neraka yang telah dijanjikan oleh Allah kepada orang-orang yang kafir, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Sidang jamaah yang dihormati sekalian, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, maksud ayat ini, firman Allah Subhanahu wa taala tersebut menyatakan sikap orang-orang yang tidak beriman. Ayat ini nak menceritakan tentang sikap orang-orang yang tidak beriman, iaitu orang kafir, adalah benci dan tidak suka mengenai ajaran tauhid dan hukum-hukum syarak. Allah Ta'ala nak bongkar rahsia yang ada pada orang kafir, satu sikap yang ada pada mereka ini yang menunjukkan kebencian dan kemarahan, dan menunjukkan mereka ini tidak suka terhadap perkara yang mengenai ajaran tauhid dan juga hukum-hukum syarak. Bila orang cerita pasal Tuhan, orang cerita pasal Allah Subhanahu wa taala, mereka tak suka, mereka benci, mereka marah. Begitu juga cerita pasal hukum-hukum syarak, mereka tidak mahu mendengar dan tidak mahu menggunakan dan mengamalkan hukum syarak ni. Mereka menolak mentah-mentah. Ini berlaku di kalangan orang kafir yang berada di sekeliling kita sebenarnya. Mereka tak suka dengan agama Islam. Sebab itu mereka berusaha melakukan perkara-perkara yang menunjukkan mereka ni benci dan tak suka, dan mereka buat atas tujuan supaya orang Islam ni marah kepada mereka. Mereka ni cuba nak menyakiti orang-orang Islam. Sebab itu berlaku sebelum ini ada di antara mereka yang membenci dan memperolok-olokkan atau mempermain-mainkan atau mempersenda-sendakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kalaulah orang tu benci kepada Nabi Muhammad, berarti dia benci kepada Allah. Kerana Nabi Muhammad ini Nabi yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan kalangan kita yang memilih, Allah yang pilih. Siapa yang tak suka dengan pilihan Allah, berarti dia tak suka Allah. Itulah kaitan bila orang membenci Nabi Muhammad, berarti dia benci Allah, benci agama tauhid yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada tanda-tanda tersebut, itulah dia orang yang kafir, orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita akan nampak tanda-tanda kemarahan dan kebencian itu, ya, pada diri mereka. Sidang jamaah yang dihormati sekalian, ya, di mana mereka itu, yakni orang-orang kafir, memperolok-olok dan mengejek-ngejek hukum-hukum Allah yang disebutkan di dalam Al-Quran, yang menunjukkan kebencian dan tidak menyukai hukum-hukum Allah Ta'ala itu. Sidang para pendengar yang dihormati sekalian, ya, mereka itu di antara tanda-tanda kebencian dan tanda-tanda kemarahan yang ada pada diri mereka itu, mereka menunjukkan sikap dan perbuatan memperolok-olok dan mengejek-ngejek hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Di mana hukum Allah Subhanahu wa ta'ala ini telah pun disebutkan di dalam Al-Quran. Bila dia tak suka dengan hukum Allah, mempersenda-sedakan hukum Allah, berarti ia telah mempersenda-sedakan Al-Quran. Bila orang mempersendakan Al-Quran, berarti ia telah mempersendakan Nabi kita Muhammad SAW. Kenapa? Apa kaitan? Kerana yang membawa, ya, Al-Quran itu adalah Nabi kita Muhammad SAW, yang merupakan wahyu yang diterima daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi apabila dia benci kepada Nabi Muhammad, berarti dia benci dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah di antara tanda-tanda kebencian yang ada pada mereka, yang mana mereka ini adalah kafir. Na'udzubillahi min zalik. Sidang para pendengar yang dihormati sekalian, disampingkan kepada mereka untuk diamalkan mereka ni tentang hukum Allah atau ajaran tauhid, mereka kesampingkan, mereka tolak ke tepi, mereka tidak mau beramal dengannya dan untuk dilaksanakan, ya, bukan setakat diamalkan dan juga dilaksanakan segala hukum-hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka kesampingkan, mereka tolak tepi, mereka pejam mata, buat tak nampak, dan mereka pilih hukum-hukum yang dicipta oleh diri mereka sendiri. Dan ini yang berlaku, ya, di akhir zaman. Ya, ramai umat Islam yang tidak berpegang, ya, ramai orang yang tidak berpegang dengan ajaran Islam yang sebenar. Mungkin mereka berpegang dengan satu-satu bab, satu-satu perkara. Contoh bab haji, mereka berpegang, mereka ikut hukum tu. Bab zakat, orang berpegang, orang ikut semua tu. Ya, bab sembahyang, orang ikut segala hukum-hukumnya, segala syarat-syaratnya. Tapi bila bab hukum
ya, hukum hudud, hukum Allah yang untuk menyelesaikan masalah yang berlaku di kalangan manusia, seperti berlaku kecurian, berlaku perzinaan, minum arak, ya, ataupun merogol atau sebagainya. Semua itu adalah hukum-hukum di antara hukum-hukum yang telah ditetapkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Tapi ramai orang yang tak menyukai dan tak mau melaksanakan. Bahkan banyak alasan-alasan untuk tidak melaksanakan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan inilah yang telah digambarkan oleh Allah sikap orang-orang kafir. Adakah kita orang Islam bersikap seperti sikap orang kafir yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran? Na'udzubillah min zalik. Mereka yang sama sikapnya seperti orang kafir yang disebut dalam Al-Quran ini, kembalilah kepada ajaran Allah dan bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, banyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar dosa-dosa kita yang telah kita lakukan itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini telah ditegaskan, ya, ini telah ditegaskan juga oleh Allah Ta'ala dalam firman-Nya. Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dzalika bi annahum karihu ma anzalallah fa'ahbata a'malahum. Afalam yasiru fil ard fayanzuru kaifa kana akibatul ladina min qablihim dammarallahu alaihim walil kafirina amsaluha. Shadaqallahu azim. Dalam surah Muhammad ayat 9 hingga 10, yang bermaksud berlakunya yang demikian kerana sesungguhnya mereka tidak menyukai apa yang diturunkan oleh Allah mengenai ajaran tauhid dan hukum-hukum syarak yang diterangkan di dalam Al-Quran. Lalu Allah menggugurkan amal-amal mereka. Maka tidakkah mereka telah mengembara? Maka tidakkah mereka telah mengembara di muka bumi, serta mereka memerhatikan bagaimana akibat orang-orang kafir yang terdahulu dari mereka? Allah telah menghancurkan mereka dan orang-orang kafir yang menurut jejak mereka akan beroleh akibat-akibat buruk yang seperti itu. Sidang para pendengar yang dihormati sekalian, ayat yang kita bacakan tadi itu nak menggambarkan tentang sikap, ya, orang-orang kafir, ya, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan kenapa orang-orang kafir bersikap demikian. Ya, kenapa? Kerana sesungguhnya mereka ni orang kafir tidak menyukai apa yang diturunkan oleh Allah Ta'ala.
Itulah sebabnya mereka itu bersikap demikian. Sikap benci terhadap terhadap apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Marah, sikap marah yang ditunjukkan oleh mereka kerana mereka tak suka dengan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa itu yang diturunkan oleh Allah? Iaitulah perkara yang mengenai ajaran tauhid dan hukum-hukum syarak yang diterangkan di dalam Al-Quran. Apa saja yang diterangkan dalam Al-Quran tentang hukum-hukum Allah, tentang ajaran tauhid itu, mereka akan bersikap atau mereka akan melahirkan kebencian daripada diri mereka itu terhadap apa yang Allah Ta'ala turunkan, yang Allah Ta'ala jelaskan melalui ayat Al-Quran. Lalu Allah menggugurkan akan amal-amal mereka. Oleh kerana mereka ni benci terhadap ajaran tauhid, mereka ni benci akan hukum-hukum syarak, mereka ini, amalan mereka ini Allah Ta'ala gugurkan, gugur daripada mereka. Artinya segala amal yang mereka lakukan selama ini Allah Ta'ala tidak terima dan tidak ada nilai di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Apa sebabnya? Sebab mereka benci dengan apa yang Allah Ta'ala turunkan. Jadi begitulah kita pada hari ini pun, kalau ada di antara kita umat Islam yang duduk jauh-jauh daripada Islam ni, kadang-kadang mereka ni juga tahu tentang Islam, tapi bila cerita pasal agama Islam, mereka tak suka. Cerita pasal hukum-hukum syarak, mereka tak suka. Ini berlaku. Dan ini ada di kalangan kita. Di kalangan kita umat Islam. Namanya orang Islam, tapi mereka tak suka. Na'udzubillahi min zalik. Orang seperti ini perlu disedarkan dan kembali kepada ajaran Islam yang sebenar. Kadang-kadang cuma atas nama Islam, tapi sikap mereka itu tidak menunjukkan sebagai orang Islam. Na'udzubillah min zalik. Jadi sia-sialah amalan yang dilakukan selama ini. Kalau orang tu orang Islam, dia melakukan perkara yang menunjukkan kebencian terhadap apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, cukup amalan mereka itu akan terbatal. Allah Ta'ala tak terima sama sekali. Maka tidakkah mereka telah mengembara di muka bumi? Allah Ta'ala bagi tahu, tidakkah mereka ni telah mengembara di atas muka bumi? Serta mereka memerhatikan bagaimana akibat orang-orang kafir yang dahulu daripada mereka. Bukankah mereka ni dah mengembara di atas muka bumi? Mereka dah lihat sendiri akan bukti-bukti yang jelas yang menunjukkan bahawa orang kafir dahulu Allah Ta'ala hancurkan mereka. Mereka telah menerima akibat buruk daripada apa yang telah mereka ingkari, yang mereka kafiri. Na'udzubillahi min zalik. Lalu Allah telah menghancurkan mereka. Ini semuanya adalah sebagai pengajaran untuk umat akhir zaman ini, supaya tidak melakukan perkara yang sama yang dilakukan oleh orang kafir dahulu.
bukankah mereka ini dihancurkan oleh Allah? Karena akibat mereka ini ingkar. Karena mereka ini menunjukkan rasa kebencian terhadap apa yang Allah Ta'ala turunkan kepada mereka. Dan orang-orang kafir yang menurut jejak mereka. Begitu juga orang-orang kafir yang mengikut jejak orang kafir dahulu, mereka juga akan menerima nasib yang sama. Allah Ta'ala akan hancurkan mereka. Dan mereka ini akan beroleh akibat-akibat yang buruk yang seperti dilakukan oleh orang-orang kafir dahulu. Sidang para pendengar yang dihormati sekalian, dengan penjelasan dan penerangan melalui ayat-ayat Al-Quran ini, mudah-mudahan kita ini terhindar daripada melakukan perkara-perkara yang boleh menyebabkan seseorang itu menjadi kafir. Mudah-mudahan kita terselamat hidup di dunia dan di akhirat, dan jauh daripada api neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya-Allah. Bila kita nak masuk dalam surga, pastikan akidah kita sahih. Akidah kita sahih, akidah kita betul, yaitu akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mudah-mudahan dengan penerangan ini, kita sekali lagi mudah-mudahan selamat dan sejahtera hidup di dunia dan di akhirat. Jadi cukuplah setakat ini, dan inilah perkara yang terakhir yang kita bincangkan tentang perkara-perkara yang menyebabkan seseorang itu menjadi kafir. Jadi cukup setakat ini. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.